This way! Attack! Time with the little dogs. Gotta find Kreigkopf. Schon wieder unter Beschuss. Jetzt geht uns aa noch die Muni aus. You can't escape! I will kill you now! Was, hammer noch einen? You're mine! Ach, da oben halt. Dann wollen mer doch mal uffischauen zu dem Herrn, der da so fleißig rumballert. Is da irgendwas? Na. Müssen mer vielleicht da hinten? We'll see who gets to Kreigkopf first, Fury. Gibt's jetzt nicht dann en Bossfight? Den gibt's ja. Und zwar en unangenehmen. There's a launch pad. Only one way across. Was ist da hinten? Nix. So, jetzt müssen mer da um, dann treffen mer en alten Bekannten. Scheiße, andere Richtung. Nick must have left me a sniper rifle. Figured I'd need it. Okay, Abfahrt. Sitting duck here. Gotta take them out before they get a clean shot. Gut, kompliziert is ja das eigentlich net, oder? Also beim letzten Mal bin ich umgekommen. Und diesmal ja. Und jetzt müssen mer noch die dran hindern, dass die Raketen starten. Kreigkopf! It's clobbering time! Favorite saying of Thing, Rockman of the Fantastic Four, big superhero in Russia. Can it, the Punisher's coming! You handle him while I arm the nuke! Okie dokie, boss. The Russian is on the case. And don't screw up again, or I'll have your head ripped off and mounted on my wall! No, this time the Russian finishes the job. Ja, wir treffen wieder auf The Russian. Und den werden wir jetzt endgültig erledigen. Aber davor machen wir da mal eine kurze Pause. Und jetzt werden wir mal dem Typen da den Hintern versohlen. Haben wir Muni? Die haben wir da hinten versteckt. Die brauchen wir nämlich jetzt unbedingt. Wo is er? We got to stop meeting like this, big boy. Ach, da, Mann. This is gonna hurt. Und zwar müssen wir auf die Fässer schießen, die er oben wirft. Das War's noch net. Ja. Also wenn er's entzündet, dann müssen mer drafschießen. Alles andere, glaub ich, bringt nix bei dem. Krikov wants you dead. Russia! Der hat gesessen. Könne mer eigentlich die Fassel nochmal in die Luft jagen? Die do, jetzt wenn der hiegeht. Ach, der hat schon wieder ans. We are having fun, yes? So, den mal zugehaut. Jetzt könne mer die aa noch. Wo is denn der andere? Ach, do oben tigert er rum. Das schaffen mer net, wenn mer so weitermachen. Krikov wants you dead. Russian obliges. Das is etwas nervig, wenn do die annern aa noch kommen. Weil ich schon der andere oberwirft immer. Und dann haben mer die annern aa noch an der Backe. Jetzt, wo is er denn? Come on, it's your time to die, Punisher. Natürlich haben mer wieder so super viel Energie. Your best shot. Let's have it. Okay, jetzt müssen mer wieder do uff, der mit seinem scheiß Fassel. Siehst du, jetzt könne mer vielleicht. Ich glaub, das tut ihm net viel, wenn mer so uff ihn schießen. Jetzt kommt er, irgendwann kommt er ober. Das scheiß Ding do. Ob mer das schaffen, das mag ich bezweifeln. Viel Energie haben mer nimmer. Wo is er? You can't do better than that. Jetzt komm. Na, mach. Das war scheiße. Haben mer den net gesehen? Krikov wants you dead. Russian obliges. What poor aim! Quatsch net. Wo steht? Big boy. Da hinten is er. Treffen mer den? Bullets are like Natürlich nicht. Mosquitoes to the Russian. Ja, wie gesagt, is es ein ziemlich nerviger Endkampf, weil mer ewig treffen müssen. Und jetzt wird's noch nerviger, weil jetzt kommt er nober. Jetzt haben mer nämlich die ganze Zeit an der Backe. Und die anderen. Wo bleibt er denn? Oh, der is auch noch. Unconscious. Makes my job easier. Überall wird auf ihn eingeschossen. Kreikov wants his head. Treffe da mal nix. Time to die, Punisher. Weg mit dem Ding. Jetzt, wo bleibt er? You will die at my hand. Gut getroffen. Aber uns geht die Energie aus. Attack him. I'll back you up. Weg mit dem. Jetzt kommt er schon wieder. You're not so tough. Flank him! Pin him down! Pass auf, wo kommt der? You are pitiful, Punisher. Wenn die halt einmal verschwinden datten. Aber die kommen immer wieder. Wo is jetzt der Russe? Surrender while you can. Ach, da hinten tigert er rum. Das war nix. Treffen wir den wenigstens? Mei, ein Treffer noch. Lauf! Der anner kommt. Einen Treffer bräucht man noch. Ich glaub, so wird das nix. Wenn man so beschissen. Wir müssen durch die Fässer, müssen man erledigen. Oh, jetzt haben wir kein Muni mehr. Das ist ganz schlecht. Is that the best you can do? Oh, der anner. War's das? Na, war's noch nicht. Now for Kreigkopf. Jetzt kommt nämlich noch der General. You will die here, Punisher. Das ist grad noch der General da. Und der ist irgendwo da drin, nicht? You're too late, you pathetic maggot! not, you won't live to find out. Gibt der auf? So, Freund. Jetzt is da Ruh mit dem Ding. Und jetzt werre mer den rösten. Hau bloß ab, net dass der uns noch anzündt. I can't believe he let me live. Ja, das war's mit der Mission und die war ziemlich hart. So, die nächste wird dann hoffentlich wieder etwas angenehmer.